Oke, kembali lagi di DMZ Skill. Kali ini saya mau berbagi tips bagaimana cara membuka baling-baling mesin cuci ya. Oke, langsung saja kita praktekkan. Alat yang digunakan cukup menggunakan pisau dan kunci T ya. Itu pun kalau biasa pakai obeng itunya dalamnya. Nah, ini kebetulan pakainya kunci T ya. Kalau merek Samsung biasanya pakai kunci T10 atau kunci 10. Congkel dulu bagian ininya ya, kayak pisau juga bisa kalau tidak ada T-pen. Biasanya dalamnya itu ada koin atau apa, mungkin ada yang tersumbat, tapi ini buat cara aja bukanya aja. Nah, jika sudah seperti ini, jangan dicabut bautnya, langsung tarik saja sama ininya ya. Biasa kalau yang enteng tuh enteng ya, langsung bisa. Nah, ini agak keras, kita putar lagi. Masukkan dulu dikit beratnya. Nah, ya seperti ini ya. Ini udah dicopot, dalamnya itu seperti ini. Biasanya suka ada koin di sela-sela ininya nih ya, tapi ini enggak ada ya, bersih ya. Dan kalau yang keras biasanya pakai obeng ya, di sininya pakai obeng dua lalu ditarik gitu ke atas. Kalau enggak dari sini bisa juga pakai obeng. Kalau yang mudahnya seperti itu ya. Kita pasang lagi. Jangan lupa sedekahnya ya, like, komen, dan subscribe-nya agar video saya terus berkembang ya. Nah, kalau sudah kita tutup lagi seperti ini ya. Selesai sudah. Dan masih ada video-video selanjutnya dari saya. Oke, terima kasih.